Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Сахьихь Муслим чохь деана долчу хьадисехь: «أربع في أمتي من أمر الجاهلية». Сан умматехь диъ хӀума хир ду хьуна джахӀили белхашех долу, джехӀил наха лелош долу, «لا يتركونهن», цара и дуьтур а ма дац, цхьаболчара дичи, вукхара дуьтур а ма дац, вукхара лелор ма ду и хӀумаш. И хӀун ду хьуна аьлчи, «الفخر في الأحساب», тайпанашкахь куралла яр, ша кхечул лекхара хетар муьлхха хӀуманца хир иза кхечунна тӀехь куралла яр, «والطعن في الأنساب», къаьмнашкахь хьиттарш яр, шен къам лекхара хетар, кхечу къаьмнашна Ӏиттар яр, «والاستسقاء بالنجوم», хӀун аьлла дина седа бахьана долуш догӀа деи вайна бохуш къамелаш дар, «والنياحة», цхьаъ велча, АллахӀ реза воцуш долу къамелаш деш, цунна чӀогӀа тӀаьхьавелхар. И диъ хӀума ду аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, джахӀили белхашех. Кхечу сахьихь долчу хьадисехь аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ахьмада далийна долу: «لا فضل لعربي على عجمي». Цхьа а дозалла дац хьуна Ӏарбочун Ӏарбо воцчунна тӀехь, «ولا لعجمي على عربي». Ӏарбо воцчунна а дац дозалла Ӏарбочунна тӀехь, «ولا لأبيض على أسود، ولا لأسود على أبيض». Иштта кӀайчунна а дозалла дац хьуна Ӏаьржачунна тӀехь, иштта Ӏаьржачунна а дозалла дац хьуна кӀайчунна тӀехь, «إلا بالتقوى», АллахӀах кхерарций бен, аьлла-кх пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ма боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «يا أيها الناس», хӀай нах, «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى», оха кхоьллина-кх шу стегарех а, зударех а, «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا», оха дина-кх шу къаьмнаш а, тайпанаш а, шу вовшийн довзийтархьама. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», боккъалла шух уггаре сийлахь верг шех кхоьруш верг ву шуна, боху АллахӀ Дала. Муьлххачу къомах и валахь, муьлххачу тайпанах и валахь, вайх уггаре сийлахь верг шех кхоьруш верг ву, боху вай АллахӀ Дала, Ӏазза ва Джалла.